Jakże wam padała, niedostrzeżony parawan zaczął żyć własnym życiem. I jak widzicie, ma on też drugą stronę. I oby ta strona nazwała stroną PRL-u, bo 3 roki temu nazad mieliśmy w muzeum, noc muzeum, która była pod kątem lat 60. To była dla mnie wielka nauka, bo ja się w tych latach urodziła, ale potrzebowała zrobić taki boks, który by pokazywał, jak ludzie prali, co jedli, z czego jedli, jak żyli. I mój blog, który powstał w 1976 roku, czyli już tak koniec komuny, okazał się niewyczerpanym źródłem artefaktów i rozmaitych rzeczy. Potrzebuję kufajka, za 3 godziny, żech miała, hopmiowe piwnicy uszanowano. Potrzebuję pralka, sąsiadka z mojej klatki mi pożyczyła, piętro niżej Frania fungowała. A mnie się na tej nocy muzeum jedna dziocha pytała, co to jest i jak to działało. Więc ja się wtedy uświadomiła, jako ja jest staro, nie? Ale ja wam sam pokorza, bo wy tak oglądacie takie rozmaite banery, tam co macie pić, co macie jeść. A patrzcie, to jest hit i to jest prawda, to nie jest zmyślone. Towar macany należy do macanta. Albo rolniku daj krową, krowa da tobie. Dzisiaj to my się z tego śmiejemy, ale to są prawdziwe rzeczy, nie? Tu jest coś jeszcze o rolniku, Kasia wam to pofotografuje, ale patrzcie tu. Pij wodę tylko przygotowaną. Po jakiemu? Słuchajcie, były takie kokotki na dworcach, woda niezdatna do picia. Po jakiemu tak się boli tej wody niezdatnej do picia? Ja piję woda z kokotka, nie gotowano i ona mi smakuje, ona jest dobro, nic mi się nie stanie. Ale w tamtych czasach to jeszcze ludzie pamiętali choroba, co się nazywa cholera. Kieroje roznoszono właśnie przez wodę, nieprzygotowano, przez nieumyte jarzyny. Stąd się to brało. Ja sam też przykleiła tak choby na śmiech widelce aluminiowe, bo w czasach komuny królowało aluminium. Czajnik aluminiowy, worki aluminiowe, wszystkie nakrycia aluminiowe, to był szał. My dzisiaj wiemy, że aluminium jest ponoć szkodliwe, bo powoduje Alzheimera i jak tam ktoś ich cóż wam będę dodała, to są takie mody. Ja sam też przykleiła pora zdjęć z mojego dzieciństwa i powiem wam, że niektóre to są aż takie śmieszne. Sam stoja, dziecka miały wtedy jedne szczewiki na zimę. Ja sam stoja w takich szczewikach, które przyszły, ten muster przyszedł puną z Rosji, ze Związku Radzieckiego. Się to nazywało walunki. To był filc ze skórą i mama mi takie warunki kupowała, sucho, ciepło, no niezbyt pięknie. No i co sam jeszcze jest? Ja sam Kazik, ja widzicie, to jest też piękne. 3 moje bawitki. Taką celuloidową lalka. Chowała się z synkami, to my te lalki zarostki spolili i robili sztych bomby. Także ta poszła pierwszą, bo miała dziura we głowie. Samie taki śmieszny drzewiany wozyk dla lalek, ale taki sam wozyk był jako do dziecek. On był pierońsko ciężki, ciężko go było cisnąć, ale to był richtig bardzo drogi i do dziecek to po bokach sam też były takie szybki z celuloidu, takie ciemne, co by dziecku do oczu nie świeciło. I to takie było choby korytko, nisko się to cisło, także spalin jeszcze wtedy nie było, a sam je moja hulajnoga, która była całko drzewiano. I ja bym wam tak mogła sprawiać rozmaite rzeczy, ale może jeszcze się kiedy wrócimy tak choby na śmiech, tamte czasy przytargą ten parawan i się go wtedy pooglądacie. No powiem tak, Peroski, te już trzecie pokolenie, które nie pamięta kartek, nie pamięta komuny,
chce strasznie socjalizmu, bo tak pięknie było. I ono się myślało o takiej rzeczy, że w to miał paszport, to i tak go musiał na milicję postawić. Angielskiego to my się nie potrzebowali uczyć, no bo i tak by my nikaj nie pojechali. A jak ja pierwszy raz pojechała do Związku Radzieckiego, to była wycieczka, wygrano, to jest inną historia, to wam powiem, że myślała, że wojna wybuchła, po takiego, że na granicy przyjaźni stoło co w 10 metrów hop z psem takim, wiecie jak te SS-many mieli karabiny i przekładali je te wagony z torów węższych na szersze. Ale ja myślałam, że się coś stało, że my tak długo jechali i za ten czas my się nie dowiedzieli, że jest wojna, bo tam tych psów było chyba ze 20, wszystkie szczekały, tak jak czasami widzicie takie filmy o obozie, nie on też tak stoją. A my tam jechali na wycieczkę przyjaźni. Także wiecie co, wy się tak dobrze zastanówcie, co tam wojujecie za tym socjalizmem. Macie paszport doma i możecie jechać jak chcecie. I tak i czasami jedziecie.